សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាហើយក្នុងថ្ងៃនេះខ្ញុំសូមបង្ហាត់បង្ហាញអ្នកទាំងអស់គ្នាតេតូនទៅនឹងការរៀបចំនៅ channel មួយឲ្យល្អហើយកន្លែងណាខ្លះដែលយើងគួរតែបន្ថែមឲ្យមានលក្ខណៈស្តង់ដាតែម្ដងហើយដំបូងអ្នកទាំងអស់គ្នាចូលនៅក្នុង YouTube មកហើយយើងចុចកន្លែងនេះហើយយកពាក្យថានេះយក channel ហ្នឹងយើងចុចលើវាទៅមករកផ្ទាំងកន្លែងនេះយើងមើលយើងគិតតែប៉ុណ្្នឹងយើងមានការស្រស់ស្អាតក៏អ្នកទាំងគ្នាយកចុះហើយបើសិនមិនអ្នកទាំងគ្នាចង់បដូរកន្លែងនេះគឺយើងចុចកន្លែងពាក្យថា customize channel ហ្នឹងហើយយើងចុចលើវាមួយទៅឧទាហរណ៍ថាអ្នកទាំងគ្នាចង់បដូរកន្លែងនេះដោយសារគេដោយសារវាជាប់កន្លែងនេះណាដោយសារវាជាប់នេះកន្លែងតិចហ្នឹងហើយយើងចុចចូលវាកន្លែងពាក្យនេះទៅយើងយកពាក្យថា add នេះ add channel add ហ្នឹងហើយយើងចូលមកតាមហុំអ្នកទាំងគ្នាសូមបញ្ជាក់គឺ2560កូនឲ្យ1440នៅតាមហុំរបស់វាគេអញ្ចឹងយើងចូលមកកន្លែងនេះមកមកថាយើងយកនេះមួយអូខេអញ្ចឹងយើង just វាសិនមើលណាយើងយកយើង select យកវាទៅនេះគឺលក្ខណៈអញ្ចឹងហើយអូខេអញ្ចឹងយើងយកប៉ុណ្្នឹងចុះហើយកន្លែងឈ្មោះឡើយនេះយើងចង់ edit វាថែមយើង edit ទៅហើយចុចកន្លែង edit ហ្នឹងទៅហើយយើងចូលទៅជ្រើសរើសយកមួយណាមកថាមួយនេះចុះទំហំកន្លែង profile កន្លែង YouTube ហ្នឹងគឺ800កូនឲ្យ800អ្នកនរគ្នាណា800កូនឲ្យ800ទំហំពវាណាហើយចង់ឲ្យ full អូខេអញ្ចឹងយើងដូរហើយហើយបន្តមកទៀតអ្នកទាំងគ្នាចូលទៅរៀបចំគឺអ្នកទាំងគ្នាចូលឡើងពាក្យបាវហ្នឹងហើយមើលអ្នកណាស្តង់ដាចេះនេះផងនេះមួយហ្នឹង YouTube មួយមានអ្នកកន្លែងមានកន្លែងគេដាក់កន្លែងនេះណាមាន Facebook មាន Blogger មាន Twitter អញ្ចឹងដើមហើយ Facebook Page អញ្ចឹងដើមអញ្ចឹងអ្នកទាំងគ្នាចង់ដាក់កន្លែងនេះអ្នកទាំងគ្នាចូលមកកន្លែងនេះមកយើងចូលពាក្យកន្លែងបាវមកហើយយើងចុចពាក្យកន្លែង link នេះយើងយកពាក្យកន្លែង link នេះហើយយើងហើយសម្រាប់ដាក់កន្លែងហ្នឹងបានតែ5 website ទេអ្នកទាំងគ្នាគឺយើងចុចយក add line នេះទៅនេះចុចយក add line នេះហើយយើង copy link មកថាខ្ញុំយក Facebook មួយណាអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំយក Facebook មួយនេះហើយខ្ញុំ copy line នេះមកនេះខ្ញុំ copy អញ្ចឹងអ្នកទាំងគ្នានេះ copy Facebook ចាំមកខ្ញុំដាក់ link កន្លែងនេះណាកន្លែងនេះខ្ញុំដាក់ឈ្មោះថា FacebookFacebook មកខ្ញុំដាក់នេះមួយអូខេហើយយើង add line នេះមួយទៀតទៅយើងចុច add វាបន្ថែមទៅទៅអូខេអញ្ចឹងវាឲ្យដាក់ទៀតណាហើយយើងចូលមកថាខ្ញុំចង់ដាក់ page វាយើងចង់ដាក់ website ទៀតយើងដាក់ទៀតមកមកថាខ្ញុំចង់ដាក់ website មួយនេះអូខេអញ្ចឹងនេះដូចថាខ្ញុំចង់ដាក់ website មួយនេះគឺខ្ញុំ copy តែត្រឹមឈ្មោះវាមកនេះត្រឹមនេះឈ្មោះហ្នឹងហើយយើងយកមកដាក់កន្លែងនេះមកនេះចូលឲ្យ add មក URL យើងដាក់កន្លែងដូចខ្ញុំបង្ហាញអញ្ចឹង URL ឲ្យនេះកន្លែងនេះយើងដាក់ឈ្មោះហើយឈ្មោះ page របស់យើង Facebook page យើងដាក់ថាកំសាន្ត video កំសាន្តណាគេ video កំសាន្ត video កំសាន្តហើយយើងចុចកន្លែងយើងចុចពាក្យដាន់កន្លែងនេះទៅអញ្ចឹង2ហើយយើងចង់ add ទៀតយើង add ទៀតទៅដាក់បាន5ថ្ងៃនេះអ្នកនរគ្នាដាក់បាន5បន្តទៅ blocker អូខេអញ្ចឹងខ្ញុំចូលទៅយក blocker នេះតែយើងចុចកន្លែង view ហ្នឹងហើយតាមទីយើងយកកន្លែងនេះអូខេ
hay dương vô một pass về cái này đi tới đã việc pass về cái này cái này đã đặt blocker đó ok dương đan về tới ok trong việc bạn bảy hay để các bạn hãy bật thêm pi tiếp nhá nhưng và hai cái này nó tập năng hay nhưng mà to cái này xây tiếp hay là dương cho my channel sẵn nhưng cho lên my channel nữa nhưng cái okay. Để tập thêm mơ cái này nè để nhập đặt bảy mánh hay là tập thêm một chiếc cứ dương đặt về là cái chỗ máu cứ dương khơi video mùi nó không lời kế nữa nhưng chỗ custom my channel làm tiếp hay bật tập một tiếp dương cho nhỉ cho biết thằng channel này ờ xong tôi hỏi dùng cho biệt tha for new nè for new visitor nè for new visitor dùng cho lời viết tới hay dùng biệt tha channel trailer nè cho lời viết tới ok chân nè đọc này khơi cái này nè đọc này chọn đặt rụt mùi nè hay nè đọc này cho lời viết tới hay dùng biệt tha sale nè nè vì lộn mọc tiền cái này nè tầm đó hay rồi nè cái chôn mà con YouTube bao giờ cứ đồng bóng khi khơi nhờ video này lỡ kê tầm đó cứ dùng lực hay mùi tiết này tập kia nó càng cao đi nhưng đặt add vì ở là toàn đá nhưng mà biệt thả add the section này nhưng cho tôi biết tới hay dùng chữ rơ này càng cao đi thì ông cao chữ rơ mà thả select content nâng nhưng chữ rơ video nào mùi ở là cái nạc toàn nào mà thả popular nó càng lớn ok là nhưng chữ rơ dùng popular nó càng lớn kể nó video nữa ok chân bật tập máu dương đàn về mũi nè ok hay những ad bật thêm tiết đọc nhiều mà thà những ad bật thêm tiết bật tập bị popular hay video post ok chứ dừng đặt video post là cần lời bật tập bị popular nữa hay dừng đăng bị mùi tiết tới hay dừng ad section tiết mang Paul Paul playlist create playlist cái này đọc như này ok chân create playlist nếu trong bậc cao từng bàn mùi thế hay thôi dừng click ad tiết xin tiếp cứ dùng đặt channel đó mà thà description record điện không ạ đời điều kiện thà recently activity post dùng cho dùng từ bỏ mà thà recently activity nữa vậy thì dùng từ bỏ việc thời nhỉ điều kiện đan mới tới hay nếu bắt tập pia nâng dùng ai bắt thêm tiếp đôi mình nâng hay thằng cầm mình miền miền recent post thay điện kia như thế chẳng hạn đi ở nơi đây này tóc này chỗ cái chỗ là không YouTube của dưỡng cái khởi miền bây giờ bỏ cho nó được miền đập đầu chứ nó miền video tạm đập đầu chúng ta dừng mơ tới hơi thang YouTube thì nghe đừng áp rùa dần ok chứ bản năng là tiện tôn tình đơn ca rịp chôm nơi nơi miền lại cả nạn không cả chạp ở rõm mình tha tiền dương mình tha tiền lại chỗ mới cái ai chỗ subscribe dưỡng hay bây giờ bạn đã học này ai mơ bạn được không YouTube học chấm bài đây mình chấm bài subscribe các bạn đây để học này ok chẳng phần năng ok bye bye xin lành rồi chúc trên kênh YouTube học này bye.